Sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo, ana paulwan. Tipudno, amaingal. Asideg iti kabakiran, ti lugar da Manuel obing. Isu amasansan, nga adda ti maisarong, anarungsot nga ayop. Kat dayta ti pagbutbutngan, dagiti lumugar. Kadagupan dagiti lumugar, nilaeng Manuel ti awan pay, tinaparparmek na anarungsot nga ayop. Isot gapuna nga ibagbaga dagiti pada na alalaki, nga iso ket lupoy. Nidulpo ti kasiglatan kadagiti lalaki nga agindeg iti nasao a lugar. Ket isu nga rod ti kanayon nga idayaw dagiti lumugar. Nangrunan dagiti babbalasang. Iti maysa nga aldaw ket Kagalugaran! Saan kayo magbutay? Siyak ti makamu iti dayta na rungsot nga ayo. Ay, aglisi kayo! Aglisi kayo! Nasken na mapatay ko dayta na rungsot nga ayo. Jak itulok nga adda ti mapasakitan na kadagiti kalugaran. Odayon! Dumarupan ti na rungsot nga ayo! Dumarupan! Pasamtak iti gayang! Napatay ni Dulpo, tinarungsot nga ayop na kabla. At dayta kakalugaran! Awanen tinarungsot nga ayop! Natayen! Nagsiglat ni Dulpo. anya jay ko na Manuel. Mapalak ka ni Dulpo, nanang. Talaga nasiglat? Anya? Ay anak ko, saan arumbeng nga apalam ni Dulpo? Basta, umapalak nanang. Ngamin, naturod. Adun tinapatay na anarungsot nga ayaw, nga agkapo di takabakiran. Kanayon nga da maisalakan na kalugaran tayo. Nasiglat ka ba, anak ko? Saan nanang? Ibagbaga ti kaaduan, akapuyak ka no. Awan ka no ti Sir Bake. Takadagupan ka da kami alalaki nga gindag dito. Siyak lang, tawan pa'y naparmag na anarungsot nga ayaw. Lopuyak ka no. Ay saan, anak ko? Di ka agsao, iti kasta. Nanang, Adda serbe ti amin na tao. Adda serbida. Iso adi ka agpanunot iti kasta. oray nun niya taramidag. Talaga sana mapunas iti panunot ko nga awan ti Sir Bake. Kasanumot nga min. Talaga mabutungak mo ta sumarangot kadagiti narungsot nga ayok. Maamakak. Kumusta ka, Manuel? Sino ka? Di ka agbutang. Saan ka adanglan? Amok anasingpat kan nadalos di pa nagpuspusom. Iso asa anak anagamak anagpakitakan ka. Sino ka nga min aya? May saak agayam. Diwani tinagan ko. Siyak ti agbambantay iti kabakiran dito'y lugaryo. Diwani? Nukasta, may saka nga enkantada? Juan Manuel, katamin kayo, amok. Amok asi kati kasingpatan kadagiti lumugar. Iso ang nagpakita akan ka. Anya? Kat pang nga asim, tadi mo ibagbaga iti uray asino, ti may papan kanya. Iti kasta, agtalinaed ti panagkayam ta. Kaslad da kasarsaritam itay dita paraangan, anak ko. Ninanang mo't. Asino kumangay? Jak amo
Ang kasladamot kasarsaritam. Awan, nanang. Atapila siguro day jay. Sigurado ka. Un, nanang. Awan ti kasarsaritak. Kasta aya. Alang nga rod, ingkanto maturugan. Umuna akon, tanay. Agtuglep akon, anak ko. Papa na, Manuel. Ijay balay dalisa, Dolpo. Anya? Ne. Ingkan sakit umarog Kwa, sarong karak lang ni Lisa. Kunak tumat kay. Naimbag no kaya't nakasangay yan ni Lisa. Kat no kaguran na ti Lupoy. Dolpo? Di ka masaksakitan ha, Manuel. Nga may bagbagak lang ti agpaiso. Amangan no pabainan nakalaang ni Lisa. Nagturo din ni Manuel no kasta, Dulpo? Wen nga rod. Maibabayin lang day jay. Uray po utam. Bayam. Narigat met nulapdan tayo. Naku namon. Dito ita lang. Padaanan taman dito ni Manuel. Tama sigurado. Saan ngagbayag iti balay dali sa dayjay? Agar-aram ka kadi, Manuel? Kwa, Lisa. Una yan, Manuel. Kasta unay tikigtot mo, gapo itinangag mo nga uni ti pusa mi. Pasensya kan, Manuel, Ngam no planom ti agaram, saan mo nga ituloy? Tati kayat ko alalaki, kat daytay maingal. Jak kayat ti lupoy. Naliday ka, Manuel. Apay ka di. Gayem diwani. Di mo't adapan na kabalin niyo nga engkantada. Apay ka di, Manuel. Kaya't ko tagbalin na naturod. Iti kasta. Saandak at agibasitan dagiti kalugarak. Kaya't ko tagbalin na maingal. Tulungan na ko ma. Manuel, tipod no akin na maingal. Kat saan ang maibasar iti kinasiglat ti tao? Ni? Saan ka maawatan? Mapanagnakan ti kinamaingal ti tao. Iti kanito adumtang ti didigra. Di tanto ang maamuan no asino ti pudpud no ang maingal. Tandaan ang dayta, Manuel. Gayem diwani. Dakkel to ti pakainaigan day ti akarayan iti bagbagakken ka adidigra. Iso nga agsagana ka, Manuel. Jak sa makikita ni Manuel, nana. Ay na, kanayon nga adda ijay karayan ti anak ko. Kay kayat nanti kanayon nga adda ijay. Tama kailiw-liwag kano iti dudukot na. Ay sos. Delikado, nana. Amang ano kalat kit din ngaglemes si Jenny Manuel. Ay si kamot Dulpo. Apay kumangay nga ramiden na dayta. Di met pinaay ni Lisa? Ha? Iso ngayon kay surutan ni Manuel. Tama nga no aglemes kit DJ Karayan. Makitam dayta nga abot, Manuel. Wen, gayem diwani. Apay dayta. Nung umato ti danong ti karayan, numadanon nanday tang abot. Agturong ton ti danong iti ayan dagiti babpalayo. Ket iso ti pakaigapuan ti layos. Anya? Adun to ti maisagmak kada kayo alumugar, numapasamak dayta. Nagpaison niya. Sa payawan ton ti pagtarayan ti danom, numapan iti ayan dagiti babbalay me. Dayta ti bagbagakan ka adidigra, Manuel. Ket daytan tinasken asaganaan nyo. Ngamin, iti mabiit. Adda dumteng adelobyo. Anya? Ibagbagakan ka daytoy. Tapno mapakaamuam dagiti kakalugaram. Ket makapanunot kayo iti wagas. Tapno maliklikan ti pan nakaisagmak ti kaaduan.
Tila ibagbagamat si Kamanuel. Patpatsin niyo. Anya didigramat asasawan. Patsundak ko mga kakalugaran. No epekto day tati kinalupoy mo. Di na kami ramraman si Kamanuel ha? Ha? Pumanaw kakit di dito. Tama nga noon niya pa iti maaramid mikin ka. Dumalaw kan. Madayo ka man si Kaluboy. Alang nga rod. Ngam sandak to ko mapabasulan. No bilang mapasamak ti ibagbagak. Ay na, nakaamamak da ito ang mapaspasamak anak ko. Nagpigsa ti tudong. Ang mga nungumato ti danom ti karayan. Kat matukod na ti abot ijay. Agturong dito iti danom. Amo yu ti may papan iti day nga abot nanang. Wen napasama kang tilayos idi ditoy. Day ti istorya kanyak, day di amaak. Nanang. Ay, maisagmak tayo lakit day no bilang naang. Diyos ko, anya nga tanti mapaspasamak. Nanang, rumarak. Kita at nga niya ti maramida. Tapno makatulong ak dito lugar tayo. Si Kamanuel. Di ka man nagmarangmang ditoy. Tawan mo't lang ti maitulong mo. Dolpaw. Pumanaw ka. No di ka makatulong nga agbakwit. Isu ka pa yung asali ditoy. Ala, pumanaw kan. Sige nga ron. Talagang awan ti panagtalag na kanya. Di na mamati ang makatulong ak. Jay, abot nga imbaga kanyak ti gayim ko ngayon kantada. Dahil jay tinas ka na mapulatan. Ika gumaak ti mapan ni Jay. Parang no mapulatak dahil jay nga abot. No'y pulat ko ti bagik iti abot. Saan na sumrok ti danong. Agsardeng ti layos no kasakasana. Kaipapananda itan ti pan nakaisagmak ko. Kajak mo't aramidan. Sigurado nga ado kadag iti kalugarak ti may sagmat. Isong aramida ko. Ang sakripisyo para iti ina kun kadag iti kakalugarak. Dulpo, kaslasaan mo tan ang nagturong dito iti danom manipod iti karayan. Idin to ta nagpigsapay lang ti tudo. Nadlaw kumot nga rod. Napulatan siguro ti abot apagnaan ti danom nga agturong ditoy. Isu akasta. Ngem, kasano ang napulatan? Daka mo. Nasayaat nga ron na napulatan. Tapno saan tayo amalipos ditoy. Bangkay ni Manuel tinapulat iti abot. Dito'y matgayam tinagturong kami dinagpakada ka kanya. Nagtanok ni Manuel. Insakripisyo na ti bagina. Tapno saan tayo ang maisagmak akakalugaran na. Huwag nga rod, Lisa. Kinabaalan na nga inaramid ti kasta. Para kada tayo akalugaran na. Tinagtagibasit ko idi ni Manuel. Imbagbagak analupoy. Saan ang maingal? Nung isugayam ti makuna apudpud no ang maingal. Gaputa kinabaalan na nga insakripisyo ti bagina. Para kada tayo akalugaran na. Pudno ubing, insakripisyo ni Manuel ti bukod na abiyag, tapno may salakan na laeng dagiti kalugaran na iti didigra asigurado kuma apakaisagmakan da. Ditangarod anaamiris dagiti kalugaran na at igayam kinamaingal kat saan gayam ang maibasar iti kaadon tinapaksyat anarungsot nga ayop wano anyapay akabaulan. Tatipudno a maingal kat tumpuar iti panawan ti panagkasapulan. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo ami.